Mersin'in Silifke ilçesinde 3 ayrı noktada orman yangını çıktı. Rüzgarın etkisiyle hızla yayılan alevler, kısa sürede geniş alanları etkisi altına aldı. Kırtıl, Balandız ve İmamuşağı mahalleleri tedbir amacıyla tahliye ediliyor. Yangına Orman İşletme Müdürlüğü ve itfaiye ekipleri, 5 helikopter ve çok sayıda arazözde havadan ve karadan müdahale ediyor. Ekiplerin yangını kontrol altına alma çalışmaları aralıksız sürüyor. Yetkililer, vatandaşları yangın bölgesinden uzak durmaları ve güvenlik talimatlarına uymaları konusunda uyardı.